You are welcome back to our Pidgin English channel. May the Lord bless you in Jesus' name. So today, our topic na the power of gratitude. I love this song so much wey say, "Count your blessings, name them one by one. Count your blessings, see what God has done. Count your blessings, oh, name them one by one, and it will surprise you what thy Lord has done. Count your blessings, name them one by one. Count your blessings, see what God has done. Count your blessings, name them one by one, and it will surprise you what thy Lord has done." So, make we read the book of Luke. Luke chapter 17. Luke chapter 17. I will read from 11. Hallelujah. The Bible say, as Jesus dey go Jerusalem, e come pass the place wey divide Samaria and Galilee. As e dey enter one village, 10 men wey get leprosy meet am for road. Dem stand for far, come dey shout, "Oga God Jesus, we beg, make you sorry for us." When Jesus see dem, he come say, "Make una go show una sef to the priest." And as dem dey go for road, their body come well. When one of dem see say e don well, e come turn back, dey shout, dey praise God. E fall face ground for Jesus front, come dey thank am. The man na from Samaria. Then Jesus ask, "No be 10 people I heal?" You see the question wey Jesus dey ask dem here. He say, "No be 10 people I heal? Where the other nine? Na only this man wey be stranger fit come back, come praise God." Then Jesus tell the man, "Get up, make you dey go. Your faith don make you well." Oh, hallelujah. The power of gratitude. E dey very important make we always dey grateful to God and to man. E dey very important. The Bible say in the book of Psalm 103 verse 2, e say, "My soul, make you praise God. Make you no forget all the good things wey e don do." That mean say e dey talk to e soul. E say, "Do not forget God. Don't forget to praise God. Don't forget to go back to am and say, 'God, thank you.'" When be the last time when you say, "Thank you, Jesus"? Those people wey stand by you when you dey in need. When last you give them a call, you come call them, "Oh, brother, God bless. I say me I just check on you. God will bless you for me for that day." But instead, after they don do something for you, you ask again for help, and that person no fit help you. That person will turn your enemy. No be so. Jesus ask, he say, "No be 10 people he heal?" He say, "Where the remaining nine?" If God himself need or want make we come back to am to say thank you, why we no fit tell human beings like us say thank you for yesterday, thank you for the pot of soup, thank you for lifting me up, thank you for showing me the way, thank you for being there for me? When I needed financial help, you helped me. When I needed somebody to take me to the hospital, you were there for me. When I needed somebody to talk to, you dey there for me. How many times you don tell somebody say, "Thank you for yesterday"? The power of gratitude. Jesus come ask, "Where the remaining nine?" He say na only this stranger na return back. I think say na too much familiarity make those people no come back. Come tell Jesus say, "Ah, Jesus, thank you." You know, when we too dey familiar with people, if you ask for help, at times dem no fit help you. The person will become bad person to you. And that person na person wey don dey help you since. That person don dey there for you since when you dey in need. But because of one part, just one help when the person no fit help you, the person turn to your enemy. Jesus come tell the one stranger wey come back. The Bible say he return back. He remember where he dey come from. He know where he dey before Jesus heal am. Some of us, we dey forget where we dey come from. When we don get help, when we go just do like say we no go need help from that person again. We be like that same person wey go use Jesus Christ climb as ladder. When we reach up, he go tell Jesus, "Abeg, go, I no need you again." You forget say you go come down. That ladder, you don pursue am. That ladder wey you take climb, you don push am throway. You don tell am make e go, you no need am. By the time you go dey come down, you go know, you remember say na person you use climb. As you dey come, you go crash. The power of gratitude. Make we learn to appreciate people. There's one parable in our language. E say the person wey say thank you for wetin you do for am, na he say make you do for am again. Because we be human being. Me in particular, if I do something for you, you dey ungrateful. You even beat me put for the good wey I do for you. If you come back again, I no go fit do am for you. Although my mama dey say, e say good no go kill who do am. E say instead e go kill who dem do am for. So, make we learn to appreciate people wey dey there when we dey in need. The Bible say even Jesus himself, wey say, "You mean na only this one man na he come back out of the 10, come tell me thank you." When be the last time when you say thank you, Jesus? When be the last time when you send 1 euro card to somebody wey dey there for you from January to December? You no even give am a call. Merry Christmas. That person has been there for you. Because say that person no fit help you for only once, the person don become your enemy. Remember, always say, "Lord, thank you." Remember when you dey pray, say, "God, I no want to dey ungrateful to you." Thank God for your health. Thank God people dey hospital wey dey breathe through artificial oxygen. Dem dey beg, "God, help me." And here you dey, you dey eat, you dey enjoy, you dey enjoy life. Say, "God, thank you. Thank you for protection. Thank you for guiding me. Thank you for the provision. Thank you for the food. Thank you for the air. Thank you that I have a roof over my head. Thank you that I even get bed to sleep." People dey sleep under bridge, and they even dey more grateful than you. Just to say thank you, Jesus, e dey hard you. Thank God for the bread. Thank God. First Chronicle chapter 16 verse 32 talk say, "Make una thank God because e dey good. Im love go dey forever." Say make we thank God because God's love go dey forever. God's love go dey forever. That is why that song say, e say make we count our blessings and make we dey name them one by one. E say, "I go surprise you wetin God don do for you." The Bible say in good times, in bad times, make we learn to give God thanks. No be only when things dey well with us, na we only thank God. Even when things no go the way wey we want am, thank God. Say, "God, even when my life no go the way wey I really want am make e go, but I am here, I still dey breathe. I go serve you till the end." Be grateful to God. Appreciate God. Appreciate people wey dey there for you in times of need o. It's very important. E dey very important. Make we remember those wey help us when we no get. Let us learn. So my prayer be say, make God give us that heart of gratitude, that heart to be grateful all the time. That heart to be grateful to those wey help us. That heart to be grateful to God. Make we dey always pray say, "God, help me to be grateful in the name of Jesus Christ." I just want to say thank you again for today, oh Lord Almighty, that we are able to breathe, that we are able to eat. Baba, we say thank you. As a family, we say thank you. We appreciate you, God, for bringing us so far. Father, we say thank you. We love you, Lord, with all our heart. We ask for a heart of gratitude, Baba, in the name of Jesus Christ. God will bless you. May the Lord keep you in the name of Jesus Christ. I will see you again in my next video. Bye.